Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Lass geet et dëse Mount mat der Finale des Rallye zu Lunéville am Frankräich. Am Parc Fermé stunge virum Depart ca. 190 Autoen aus ganz Frankräich. De grousse Favorit vum Rallye Eric Beaufré kënnt mam Peugeot 208 T16 an der alleréischter Speciale vun der Strooss of an huet scho missten opginn. Hei am Bild de Quentin Giordano, Leader nom éischten Dag mat sengem Peugeot. Hannert him fanne mir op der zweeter Plaz mat 9 Sekonne Retard den Dominique Reboux och mat engem Peugeot. Mat vir derbäi waren och déi zwee Porsche-Fuerer Cosson an Astier. Wéi um Freidenowend war um Samschdemoien d'Wieder eigentlech net vill besser an et huet bis am Nomëtteg gedauert bis d'Stroossen dréche waren. De Quentin Giordano war bis déi zweetlescht Special de Leader vum Rallye, kritt awer e Platten a verléiert gutt 30 Sekonnen. Sou war bemol de Raphaël Astier mam Porsche de Leader vum Rallye a gewënnt deen och. Op déi zweete Plaz kënnt dann den enttäuschte Quentin Giordano mam Peugeot. Drëtte gëtt den Dominique Reboux, ebenfalls mat engem Peugeot. E weidere Porsche fanne mir op der véierter Plaz, um Steier den Anthony Cosson. A fënnefte gëtt de Michel Morin mam Ford Fiesta R5. E Spëtzeresultat mécht de Stéphane Domardich mat engem Peugeot 205. All Respekt! Vu Lunéville ass eis Rees den Dag dono op Jalhay an d'Belsch gaangen. Hei ware mir um GMC Rallye fir iech mat der Kamera derbäi. Iergendwéi ass op dësem Rallye een nom aner ausgefall, wéi zum Beispill den Armand Fumal, hei mam DS3 am Bild, hee kënnt vun der Strooss of. An de Francis Lejeune mam Porsche hat Problemer mat der Mechanik vu sengem Auto, och heen huet de Bolid misste stoe loossen. D'Dépanneuses haten nawell eng jett Asätz dësen Dag. Een oder deen aneren ass dann och virun eiser Kamera vun der Strooss ofkomm. Gewonnen huet de Rallye den Anthony Martin mat engem Lancer. Zweete gëtt den Daniel Molter mam Subaru an Drëtten Den Arnaud Dedouer mat engem Mitsubishi Lancer. No dem GMC Rallye geet da weider mat enger Epreuve hei am Ländchen. Nodeems et 2015 kee Rallye Lëtzebuerg ginn ass, huet eng nei Ecurie de Courage zesummegeholl an eng Epreuve ronderëm Housen organiséiert. Op der Pressekonferenz hu mir d'Jennifer Thiele begéint, wat leider net um Depart ass. D'Jenny war dës Joer mam Julius Tannert um Wierks Opel an der Rallye EM ënnerwee. Wéi ass et eigentlech dozou komm? Jo, wéi ass dat dozou komm? Ech mengen, mir sinn elo zwee Joer hannerteneen den ADAC Opel Rallye Cup am Däitschland gefuer, hunn elo d'lescht Joer gewonn an doduerch hate mer halt déi grouss Méiglechkeet an d'Junior-Team ranzekommen. Wéi ass de Verlaf dëst Joer? Dat ass eng gutt Fro. Eng gutt Fro an eng schwiereg Fro. De Verlaf, also mir haten en immens schwéiere Start. Dat heescht, déi éischt zwee Rallyë waren net esou no Plan verlaf, soen ech mol. Mir haten et, mir hunn eis e bësse schwéier gedoen, mir hunn eis selwer e bëssen ze vill ënner Drock gesat. Awer ech denke sou ab Mee, Juni, sou ab der Ypern, wou mer de Podium haten, ass et ëmmer besser ginn. Um Schotter hu mer eis bewisen, Asphalt ass och ëmmer besser ginn. Also ech denke sou de leschten Drëttel vun der Saison kënne mer méi wéi zefridde sinn. Rallye Lëtzebuerg, Hues de bëssen de Bauch wéi? Na, e bëssen ass gutt gesot. Ech hu säit zwou Woche sou vill Mokrämp. Et deet mer immens leed, datt ech net ka fueren, zumools hei am Land. Ech wier gär gefuer, alleng fir dem ADAC, fir dem, fir dem ACL a fir dem COSL einfach e grousse Merci ze soen, well se mer Saachen erméiglecht hunn dëst Joer, déi ech eigentlech ouni si ni hätt kinnte selwer op d'Been stellen. Ech ginn zwar kucken, awer ech denken jiddereen dee mech kennt weess, mäin Häerz hänkt am Auto an net onbedéngt niewent dem Auto un der Streck. Dofir, ech sinn zwar do, awer et deet wéi. Als Spectateur? Als Spectateur, jo. Piloten a Pilotinnen, déi net gefuer sinn, hunn awer trotzdeem de Wee op Housen fonnt fir kucken ze goen. A vue dass ech Fan sinn vun alleguerten den Coursen déi hei zu Lëtzebuerg organiséiert sinn, kommen ech mer dat hei och ukucken. Ech wäert e Samsden och garantéiert sur place sinn. Kuerz Fro, Du bass elo just vu Barcelona zréckkomm, hues Tester do gefuer oder däin Auto ass do gefuer. Erziel ons emol e bësse wat do esou leeft. Zu Barcelona war d'Finall vun der Blancpain Sprint Series vun dësem Joer, wou mir zwee AMG GT3en lafen haten. An jo, war en zimmlech ustrengende Weekend, mee mir hunn overall Victoire gewonnen an jo dofir dofir ech sinn si richteg frou an jo. Eng allerlescht Fro, Wann elo esou Rallye 2017 wär, wäers du do och iergendwéi eng Kéier interesséiert mat iergendengem do mat engem Rallyesauto do ze fueren? Also ech mengen elo als Pilot. Et si vill Leit, déi mech dat froen. Ech si momentan e bëssen an zweegedeelt, wat dat ubelaangt. Prinzipiell schonn, reizt mech dat, mee jo, da misst ech mech schonn intensiv drop virbereeden an momentan feelt einfach d'Zäit, fir dat ze maachen. 2017 vläit nach net, 2018, 2019 eventuell. Mee wéi gesot, et ass op, wat d'Zukunft bréngt an dann, jo, mir gesinn. Ech sinn net ofgeneigt. Jo, also ech fueren Autocross, eemol am Lady Cup an dann an de Serië bis 1600. Dat ass dann e bësse méi Action, well dat mat de Jongen ass. Jo, ech war, ech sinn am Moment, fueren ech zimlech vir, jo. Mir hunn jo ugeschwat, mir sinn um Rallye hei. Interesse fir mol eng Kéier selwer esou hannert dem Steier ze sëtze vun engem R5 oder engem DS3, R1, R2, R3, ass do Interesse do? Jo, also ech si jo schonn als Co-Pilotin mat menger Mamm matgefuer. Mir hate mar de Swift. Mee dat ass all Kéiers wann ech erëm esou e Rallye kucke ginn, ass awer esou, a wann ech dann esou e Ford Fiesta gesinn, dat ass esou, jo, dat ass einfach dat. Also ech wéilt wann dann gären eng Kéier dat probéieren och, och selwer ze fueren. Jo, musse mer mol kucken. De Contrôle technique war zu Housen beim Occasiounsmaart. Mir hu mam Chef Nuno Fernandes geschwat. Boah, fir eis ass et och ëmmer eng Freed. Ech mengen, esou oft huet een déi Chance net, fir hei eppes ze hunn wéi dat hei. Et si lo wierklech vill Autoen. Ech fannen, d'Organisatioun ass tiptop. De Moment klappt jo wierklech alles. Fir eng, fir de Site ass et eng Beräicherung an wann et dem Rallye och hëlleft, da si mir ganz frou. Ech mengen, den Norden, den Norden ass ëmmer frou, fir Rallyen hei ze hunn. Als Geschäftsmann fannen ech, muss een de Motorsport, ech mengen ech hu jo och eng Garage, muss een deen ënnerstëtzen. Et ass kloer, et ass ëmmer mat Frais verbonnen, et ass ëmmer vill Aarbecht, mee jiddwereen ass awer dono frou fir dat ze gesinn, fir dat matzerliewen an dofir fir mech ass et wierklech eng Freed. Also ech si frou, datt Der dankbar sidd, mee ech maachen dat wierklech mat Freed. No enger längerer Paus ass de Steve Zimmer och erëm enk um Depart mat sengem BMW M3. Wat si seng Ambitiounen? Ech wär ganz frou wann wann ech gesondheetlech, bon ech si mam, ech hat e bësse Réckeproblemer, ech wär frou wann dat géing klappen um Rallye, da wär mäin Zil am Fong schonn erreecht. Sou Ambitiounen hunn ech elo net direkt iwwer déi Joer nemmi gefuer, ech wäert einfach mol probéiere fir virunzekommen. Jo, ech denke fir eisen Auto ass Roudersen, déi Special vu Roudersen, Gott sei Dank huet se 120 Kilometer, déi kënnt eisem Auto scho ganz entgéint an dann de Retour vu Konstum. An de Rescht Méchela manner, well dat ganz verwénkelt ass. Dat geet wäert wahrscheinlech e bësse manner gutt goen. De Bob Kellen ass dës Kéier mol enker mat sengem Ford Escort net an der Wäertung gefuer, mee als Nullauto virun 63 Autoen, déi 2016 hei um Start waren. Den éischten Auto, deen op d'Streck geet, ass den Däitsche Christian Riedemann. Mam Peugeot 208 setzt hien och déi éischt Beschtzäit vum Dag. De Jordan Serderidis bréngt de Citroën DS3 WRC un den Depart. No 4 Specialen ass de Pilot, deen hei am Land eng Firma bedreift, den Drëtten am General. Fir de Schwäizer Urs Hunziger war et kee gudde Rallye mam Mini. An der éischter WP verléiert hie vill Zäit duerch e Platten an um Start vun der WP 4 fiert dann och nach d'hënnescht Differential futti an et war scho fäerdeg fir hien. De Lëtzebuerger Rallye-Champion 2016 Steve Fernandes ass d'office de schnellste Lëtzebuerger mam Peugeot 207 S 2000. An der Halschent vum Rallye ass de Steve den Zweeten am General, 44 Sekonnen hannert dem Christian Riedemann. De Ronny Foxius mam aus Italien gelounte Ford Fiesta R5 ass vun Ufank un gutt eens gi mat der Maschinn an ass schonn an den Top 5 an zweetschnellste Lëtzebuerger no 4 Speciallen. Hei am Bild mat der Nummer 6, de Belsch Armand Fumald mam Citroën DS3 R5. An hannendrun kënnt de Steve Zimmer mam M3. De Steve ass den eeleften no 4 Speciallen. Seng Co-Pilotin ass d'Michèle Brachtenbach. Mam Charel Arendt ass e weidere Lëtzebuerger hei um Start, dee sech am Ausland e gudden Auto gelount huet. De Charel fiert mat engem Citroën DS3 R5. Souwuel den Tommy Rollinger mam Peugeot 207 S 2000, hei am Bild, wéi och de Yann Munow mam Subaru Impreza sinn um Enn vum Rallye bestëmmt an den Top Ten ze fannen. Mëttlerweil si mer zu Housen am Regroup ukomm. De Parcours schéint de Piloten a Pilotinne ganz gutt ze gefalen. Génial! Comme chaque fois en fait, ça fait déjà, on a roulé encore il y a deux ans et chaque fois il est superbe. Also déi Specialen déi waren ufanks ganz flott, also wou et nach dréche war an nach propper war, mee elo gesäit et eraus wéi e Schwäin op deene Strecken, läit alles voll Schotter, also et ass elo vill méi spannend wéi am Ufank. Ok, wat sinn d'Ambitiounen oder wat fir en Zil hues de gesat fir haut? Jo, natierlech, fir d'éischt ukommen, ne? An jo, et ass net esou einfach. Mat deem Material, wat mer do hunn, kënne mer eis nit vill ausrechnen. Mir fueren alt mol, ne? An dann herno kucke mer, wou mer stinn. Bah, le parcours, il est, c'est le plus beau, c'est vraiment un, un parcours magnifique, donc ça, on s'y attendait. En plus, maintenant, le soleil est revenu, donc c'est encore mieux. Et puis, au niveau des ambitions, là, on est troisième pour l'instant. On est parti un petit peu lentement et on va essayer de, de revenir pour prendre la deuxième place. Lara, eng kleng Fro, ech mengen ech schwätze Lëtzebuergesch mat dir, du kanns dat besser wéi elo eng aner Sprooch. Wéi fills de dech am Auto niewent em? Ganz ehrlech, et ass déi alleréischt Rallye dat mir zesumme fueren an ech wësste net wierklech wat ech dervun erwaarte muss an ech sinn ganz frou, well mir waren ganz virsichteg am Anfang, mee elo geet et besser an besser, hien huet mir Vertrauen an an hie muss och den Auto kenneléieren, et sinn déi erste Kilometeren, mee ech denken et geet an déi gudde Richtung an elo si mir Drëtter am Moment, déi letzte WP war wierklech gutt. Zweete Zäit an jo Christian, ech kennen deen besse wéi gläich heen natierlech an ech weess dat dat net sou einfach ass fir deen ze schlagen an mir ginn probéieren ons op déi zweete Plaz ze konzentréieren. Majo ok, da wënsche mir iech allen zwee jo elo och cet après-midi bonne chance hein. Merci beaucoup. Merci, super. Villmools merci. Paul, wat ëss du keen Tinger mat engem Bréitchen? Ass kee Bréitche méi do, se ginn nogebak. An der Ufanksphas vum Rallye hunn direkt eng Rei Lëtzebuerger missten opginn. Dem Claudie Birchen ass de Moto vum Golf schonn um Wee fir op déi éischt Etapp futti gefuer. Ebenfalls e Motoschued gouf et um Renault Clio vum Mike Souvigné. De Georges Goedert kënnt an der WP1 vun der Strooss of, d'Ophänkung war gebrach, de Rallye war eriwwer. Net wäit gefuer ass och de Claude Soisson. Um Opel Manta ass de Paul futti gefuer an um Guy Luzius sengem Opel Ascona gouf et Problemer mam Moto. An och den Aly Kridel ass net wäit komm mam Porsche, wou d'Kupplung futti gefuer ass. Gefreet huet eis, dass de Jean-Jacques Zimmer, eise laangjärege Sponsor vu Faszinatioun Motorsport, un Start gaang ass mat dësem BMW M3 E30. Seng Co-Pilotin war säi Meedchen d'Mandy. De Rallye Lëtzebuerg 2016 bestung aus 8 Speciallen. Owes um 18 Auer war d'Arrivée. Mir kommen dann un d'Klassement vun dëser flotter Editioun. Déi 44. ginn de Chris Koenig an d'Véronique Kraskes mam Peugeot 106. D'Team Lucius Folscheid kënnt mam Kadett C op déi 39. Positioun an den Duo Stynen-Becker fiert mam Clio op déi 38. Plaz. Ganz spektakulär huet den Yves Kremer de Peugeot 106 iwwert de Parcours gehetzt. Seng Co-Pilotin war d'Katia Herrmann, béid ginn déi 34. Team Weimerskirch-Söhnen op der Plaz 31 waren och bestëmmt frou op der Arrivée ze si mam hirem Citroën Saxo. Kee gudde Rallye Lëtzebuerg fir d'Gengler-Koppel, déi no engem oder deem aneren Ausrutscher och nach en Tour ze vill am Rundkurs zu Ruederse gefuer sinn. Schlussendlech komme si nëmmen op déi 29. Plaz mam Lenzer. Déi 25. Plaz geet un d'Belsch Amaury Moll mat der Lëtzebuergerin Martine Victor um Opel Adam. Den Equipage Thill Lucius kenne mir aus der Coupe Rallye. Trotzdeem hu si d'Geleeënheet genotzt de Rallye Lëtzebuerg ze fueren a ginn déi 24. mam Subaru. Da geet et weider mam Duo Schréider-Freichel, 22, mam Nissan 350 Z. Eng Plaz virum Ralph fanne mer op der 21. Positioun de Patrick Fank mam Kik Foxius um C2. De Steve Zimmer an d'Michèle Brachtenbach packen et net an den Top Ten. Béid gi mam M3 déi Zwieleft am General. Vill Pech iwwer d'Saison 2016 hat de Gilles Jacoby. Hei zu Lëtzebuerg fiert hien e ganz staarke Rallye a gëtt den Eeleften am DS3. Da komme mir un den Top Ten. Zéngt Plaz, Nicolas Leschhorn, Peugeot 207 S 2000. Néngt, Rollinger Heischbuerg, ebenfalls Peugeot 207 S 2000. gëtt Team Arendt-Tutsch mam DS3 R5. Bei engem ganz staarke Starterfeld kommen d'Yann Munhoven an Steve Lanners op déi gutt siwente Plaz mam Impreza. Net vill méi schnell, awer mat engem vill méi staarken Auto wéi de Yann, ginn déi 6, de Jordan Serderidis an d'Lara Van Est um DS3 WRC. Fënneft gëtt Team Thierry Blom mam DS3. Hei kann ee soen, datt et onméiglech ass fir et besser ze maachen. Den Duo gewënnt och nach d'Citroën Trophée a sinn och nach éischten R3 Auto. De Belsch Arnaud Fumal gëtt de Véierten am DS3 R5. An der allerleschter Special vum Rallye fiert de Ronny Foxus déi zweeten Zäit am General, mécht doduerch zwou Plaze gutt a gëtt den Drëtten am Classement General. En Top-Resultat fir den Duo Foxus-Arendt op dësem Rallye Lëtzebuerg 2016. De Luc Arendt ass beschte Lëtzebuerger Co-Pilot, beschte Lëtzebuerger Pilot gëtt awer de Steve Fernandes, dee mat sengem belsche Co-Pilot Oliver Beck op déi zweete Plaz kënnt. Och dëst ass eng excellent Performance fir den neie Lëtzebuerger Rallyemeeschter. Gewonnen huet souverän den Däitsche Christian Riedemann, deen an all WP Beschtzäit fiert. Seng Avance op den Zweeten eng Minutt 51. Fir de Rallye dann ofzeschléissen, Gesitt der nach Impressioune vum Podium zu Housen mat engem oder deem aneren Interview. Ja, die Rallye war sehr gut organisiert. Ähm, muss ich auch noch mal wirklich loben. Den ganzen Veranstalter hat wirklich einen super Job gemacht, jetzt nachdem ein Jahr da Pause war und äh, ja, super Anfang, auch im nächsten Jahr noch wieder mehr zu machen. Ein paar Sachen kann man sicherlich immer optimieren, aber bin wirklich sehr zufrieden, zufrieden auch mit der Streckenauswahl. Super schöne Strecken findet man selten in Deutschland sowas und deswegen äh, bin ich sehr gern hierher gekommen und komme natürlich auch im nächsten Jahr, wenn es zeitlich passt, immer gern wieder. Steve Fernandez, Olivier Deck, on les applaudit bien fort. Ah, Steve, bravo, bravo, bravo. Super. Très content, les applaudit bien fort, on applaudit. Voilà, bien évidemment. Champagne Shower. Allez, bravo à vous pour euh, cette ambiance et euh... Voilà le podium de ce Rallye du Luxembourg, bravo et euh, trois belles voitures sur le podium. Voiture bien évidemment ici euh, sous le portique. Wéi hues du de ganzen Dag empfonnt? Ech menge viru 24 Stonnen souz fir d'éischt am Auto 15 Kilometer ze fueren an haut op Podium. Jo also wann ech gëschter kucke lo mam Shakedown déi éischt Passage hu geduecht ok wat gëtt dat hei? Dat mer um Endeffekt an drëtt Plaz um Podium stinn mengen ech domadder huet mir an och soss keen domadder gerechent. Eng aner Fro, elo kuerz gesinn den Auto fir d'Saison 2017, wat hues du do wëlles? Ah 2017, ech denken dat mer Rallye Lëtzebuerg rëm wäerten um Depart sinn. Sou een Auto anzesetze gëtt relativ deier an Sponsoren ze fanne fir eng komplett Saison denken ech ass ass net machbar. Awer et wär méiglech dass du och 2017 mat sou engem Geschoss fiers? Jo also mir hate lo 2013 an 2014 hate mer een R3, elo hate mer een R5, eng Stuf driwwer mengen ech. Léisst de Portmonni net zou, dat heescht d'nächst Joer wäert wahrscheinlech erëm een R5 dann hei um Depart si mat dëser Besatzung. D'Strecke war wierklech flott. Méchela déi war déi war wierklech super. Do sinn d'Streck gutt an de Rhythmus komm bis eben den zweeten Tour do jo da hat mer eng kleng Sortie, hat mer e bëssen Zäit verluer. Jo déi aner och alleguerte wierklech. Branebuerg ganz schéi Special. Ja Krautem de Rover, dat ass nek sou meng geweecht, déi huet mer net sou geleeën. An der Roudersen, déi ass och tiptop. Mir hunn an de leschte Joren hu mer gesinn, héier, du bass mat villen Autoen do ënnerwee gewiescht, héier, am Porsche, an engem 208, an engem DS3. Wéi kënns de drop, fir elo hei mat esou engem Auto un de Start ze goen? Jo, ech wollt schonn ëmmer esou en R5 probéieren an vue que datt ech dëst Joer méi um Circuit ënnerwee sinn, well awer erëm Rallye Lëtzebuerg war, hunn ech geduecht, da probéiere mer et eng Kéier. An jo, et war richteg gutt, et huet richteg Spaass gemaach mam Auto. D'Strecke waren, hunn ech fonnt, mol genial, et huet mer richteg Spaass gemaach. Ech hoffen, et huet een et och gesinn. An d'Organisatioun, ech kann ech kann elo näischt Negatives soen, bis elo huet alles tiptop geklappt. Also déck zefridden, ech hoffen, dass dat fir d'nächst Joer op d'mannst nees esou gutt gëtt. An du bass jo och um Circuit ënnerwee. Firwat fiers du eigentlech net d'ganz Rallye-Championnat? Jo, dat huet dëst Joer sinn ech esou sporadesch gefuer an fir d'nächst Joer héchstwahrscheinlech steet dat um Plang fir ganz Lëtzebuerger Championnat ze fueren. Nom Rallye komme mer dann un den Autocross. Mir waren ugangs Oktober zu Krautscheid. A wéi dat esou üblech ass, si ganz vill Autoen ugangs Oktober zu Krautscheid ugetrueden. Och eng Rei Lëtzebuerger waren natierlech mat derbäi. Bei de Serientoureween bis 4000 Kubik mat Allrad gewënnt all Course vum Weekend de Patrick Go mam BMW Kombi. Ëmmer hannendrun fanne mer de Pascal Gross-Didier hei mat der Startnummer 282. Champion an dëser Klass gëtt awer de Romain Goergen, hei am Bild ebenfalls mat engem BMW 325 iX. Zweeten am Championnat gëtt de Pascal Grosdidier. Bei de Buggye bis zwee Liter ouni Allrad war de Mann vum Weekend, de Sebastian Kormann, hei am Bild mat der Startnummer 729. D'Tanja Schleich hat iwwer de ganze Weekend da mat Problemer u sengem Buggy ze kämpfen a konnt doduerch keen excellent Resultat realiséieren. Dat bescht Resultat vum Weekend vum Jimmy Grosdidier war am zweete Virlaf, wou hien op déi drëtte Plaz kënnt. An der Finall huet hien sech awer missten ofschleefe loossen, nodeem hien op engem Hiwwel blockéiert war. De Gewënner bei de Kartcrossen 62 PS vum Weekend ass de Rüdiger Opitz mat der Startnummer 60. D'Championnat gewënnt awer e Lëtzebuerger, vill méi eng Lëtzebuergerin, d'Diana Pastore mat der Nummer 89. D'Diana kënnt an der Finall um Sonndemëtten op déi véierte Plaz. Gutt ass och de Joé Stach gefuer, ëmmer knapps hannert dem Jana war hien ze fannen. E grousst Starterfeld gouf bei den Autocrossween bis 1600 Kubik. De Mann, deen alles gewonn huet iwwer de Weekend, war de Gaststarter Max Schanen, deen dëst Joer an der Autocross-EM um Start war. A mam Nico Reding war nach e weidere Pilot, deen an der Autocross-EM fiert, hei um Start zu Krautscheid. A mat der Startnummer 811 huet sech och ganz gutt aus der Affär de Gut Marco gezunn. De Gilles Büchler war och mol erëm enke um Start, ass ganz schnell gefuer, mee no engem klenge Crash huet hie leider missten opginn an an de Finallen hu mer hien net méi gesinn. Bon Max, mir sinn hei zu Krautscheid héier. Ech hu mir gesinn héier eng souverän Course gemat. Erziel ons e bëssen iwwer haut an och e bëssen esou wat an der EM gelaf ass. Boah, iwwer haut sinn ech ganz zefridden. An der EM sinn ech Endklassement den néngte ginn. Ganz zefridde vu 56 Autoen. Jo, an hei éischten, dat war super. Wat leeft nächst Saison? Jo, normalerweis nach eng Kéier Europameeschterschaft, jo. Hues de elo nach aner Courssen déi am Plang sinn oder ass d'Saison elo eriwwer? Nee, d'Saison ass elo eriwwer. Ech soe Merci u meng Sponsoren, u mäi ganzt Team. Ouni déi Wär dat alles guer net méiglech gewiescht. Bei de Serientourween bis 1600 Kubik war d'Lëtzebuergerin Jenny Everts um Start mam Honda. An der Meeschterschaft hat hatt näischt ze richen, vue dass hatt net d'ganz Saison gefuer ass. Zwee Starter aus Lëtzebuerg waren och bei den Deux-Chevaux Kartcrossen ugetrueden dëst Joer. Am Championnat si 15 Pilote klasséiert. Dat aacht gëtt d'Kim Grosdidier a siwente gëtt de Marc Clement, deen och hei zu Krautscheid ëmmer e bësse méi séier war wéi d'Kim. Mir si mëttlerweil bei de Super Toureween bis 4000 Kubik ukomm. Hei gëtt Champion d'Team Vreen-Haubrich, déi der hei am Duell gesitt. Iwwert de ganze Weekend hu sech awer e klengen Duell geliwwert, déi zwee Bridder Marc Vreen mam Audi Quattro an de Vic Vreen mam Seat Ibiza 4 x 4. De Guy Neumann huet nach e bësse Problemer mam Setup vu sengem neie Ford Fiesta Cosworth. An der Finall iwwerschléit hie sech esouguer virun der Kamera. Schlussendlech gewënnt de Marc déi 3 Coursse vum Weekend, déi zwee Virleef an och nach d'Finall. D'Freed war natierlech grouss. Marc, grouss Freed, ech mengen d'Plaz vum Rentier. Erklär oder erziel ons emol wat dës Saison esou alles gelaf ass. Oh, do frees de mech elo Saachen. Jo, ech hunn an der Meeschterschaft déi zweet Plaz elo gemaach. An dat hei ass elo déi éischt Kéier, datt ech iwwerhaapt mat deem Auto hei eng Course gewannen. Ok, d'Ambitioune fir d'nächst Saison? Also d'nächst Joer wäert ech hoffentlech en anstännegt Fuerwierk dran hunn an da kann ech méi oft op déi éischt Plaz fueren. Ok, so erklär ons nach kuerz, wat fir e Motor ass do dran? Dat ass en Audi Motor, en 20 Ventiler Turbo Motor. Mëttlerweil si mer am Lady Cup ukomm. En opreegende Weekend hat d'Nathalie Neumann. Hatt gewënnt den éischte Virlaf. Dono huet missen de Pont um BMW changéiert ginn. Sonndes den zweete Virlaf gewënnt hatt och an an der Finall bleift den Auto bemol stoen. Trotzdeem gewënnt hatt de Lady Cup 2016. Duerch dem Nathalie säin Abandon am Lady Cup konnt hatt net un der Superfinall deelhuelen. De Johnny Bosch mécht nëmme 4 Punkten, doduerch huet d'Nathalie och nach de Superfinall Cup gewonnen. Respekt! Et kann ee soen, dat war gutt gaang. Duerch dem Nathalie säin Abandon am Lady Cup konnt hatt net un der Superfinall deelhuelen. De Johnny Bosch mécht nëmme 4 Punkten, doduerch huet d'Nathalie och nach de Superfinall Cup gewonnen. Respekt! Et kann ee soen, dat war gutt gaang. D'Jenny Evers kënnt mëttes am Haaptlaf op déi zweete Plaz mam Honda an och bei him war d'Freed grouss. An och bei de Buggyen iwwer 1600 Kubik ass keen un de Max Schahn erukomm, deen dës Klass souverän dominéiert huet. An natierlech wéi gewinnt ganz schnell de Patrick Graf. Hie gëtt esouguer am zweete Virlaf den Zweeten, ganz knapps hannert dem Max Schanen. An och an dëser Klass war den Nico Reding um Start, deen net zefridde war mam Set-Up vu sengem Auto. Ebenfalls alles ginn huet de Gilles Bichler. Extrem vill Kartcrosse sinn hei zu Krautscheid ugetrueden an et war schwéier sech bis an d'Finall ze qualifizéieren. Mat der Startnummer 12 hei am Bild de Kevin Schleich. An och den Tom Meyer war net bis an d'Finall komm. Eenzege Lëtzebuerger, deen et bis an d'Finall gepackt huet, war de Gilles Hendricks an heen gëtt hei den exzellenten Zweeten. Respekt! Bei den Einsteiger huet dëst Joer déi meescht Courssen de Max Reiter gewonn. Hie gëtt och Champion 2016. Zwee Lëtzebuerger sinn och hei zu Krautscheid matgefuer, eemol den David Wiesen mat der Startnummer 32 an och nach de Sam Bach mam Opel Corsa. An der Meeschterschaft si si awer net mat virbäi, vue dass si net d'ganz Saison gefuer sinn. Am Retro gesitt der d'Biergcourse vu Rëmerschen de 4 Abrëll 1993. 56 Autoe waren hei um Start. A mir sinn am Grupp Neophyte. Hei gewënnt erëm enker de Paul Christ mam Opel Manta, Zweete gëtt de Steve Duprel mam Opel Corsa an Drëtten de Petz mam Suzuki Swift. A ganz wëll ënnerwee mam VW Golf 2, de Claude Streicher, 35. Am Classement général. De Guy Hoffeld gëtt mam Ford Sierra Grupp M den 29. Och an dësem Grupp N ënnerwee de Jean-Marie Dumont mam Ford Escort Cosworth, 16. am Classement général. Zwieleften den Henri Mannes mam BMW M3, ee vun de schnellsten Autoen op dësem véierten Abrëll. Am Bild de Guy Stanger mam Ford Escort RS Turbo. An de Lory Labalestra mat engem Lancia Delta Integrale. Den Alain Heck ass mëttlerweil net méi mam Opel Kadett C ënnerwee, mee mat engem Nissan Sunny 4x4. Hie kënnt op déi 18. Plaz am Classement general. An hei de séiersten Auto vum Dag, de José Renato Chartier mam Ford Sierra. A lo kënnt de Bierg erop, den Nico Demuth mam Porsche, 14. Am Classement general. Déi bekannte Beach gouf hei zu Remerschen pilotéiert vum Romain Gondrin. De Pascal Blau bréngt den Opel Kadett C op déi 27. Positioun. Am Hannergrond héiert der um Mikro de Patrick Weber. An natierlech huet e bëssen all Mënsch de Leo Linde vermësst. Hei ass en mat der Startnummer 14, hie gëtt den 19. Kucke mer da mol wéi den Top 5 ausgesäit. Fënneften gëtt de Lou, Véierten de Conny, Drëtten de Christian Hauser, Zweeten de Belsch Alfred Buchen an Éischten de Fransous Hervé Bayard. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.